O mangpili nugui norok kubu kubui da obo chinitifrani laibuma hini norok wansuk 1950 to 1971 ni hini oro mangpili kaisa mankha obo mo wanji bosoni tako khoroksa rimani bagui Facebook ang mankha hingke norok o mangpili norok nainai di hingke angkha wansuk obo chinitifra hani da na kubuni jaga ni da hingke ang oro bujimani phiaba kunu jaga o hingke chini kok borok bok samani khano hingke o jaga o wanji dophorok no chwng markhino nugo o jaga kwbangma nugo ah jora rogo bo hingke tabuk borok o video ni bisingtwi mane chini tipra ha o bo agini simi no wanji dophorok tongo hinui sana naikha na agini simi no tipra ha o wansano songkha goristota hinui sana naikha tamoni sana naikha o video ni bisingtwi ang buji manliya obo ang kalak khaikha eko takhuk no jogo nukha bini jeta website rijak tongo www.abhijitmitra.in hinui sijak tongo hingke norok o jaga nainedi o jaga police rok bo tongo frutia sorokni dress rok o jaga mwkhwtwng thaikwtwng phalmaini pai phal khlaimani o jaga norok nainai di tei o video no mansak nini mare tei kiching chong thani o bo share khlai redi aswk no hambai hingke paidi o video no nainai laiyana. मंदिर के আছে আর मंदिर के আছে আরে লাইন করে না ওই সত্যি ধরো कर तो नहीं कर